Hi family members, apna sob ke Isor morom etu first te janai di ase. Moi aji ekta video banai ase, mohan brother Awang laga etu diaper clarification aru diaper dia laga etu banai kena ase. Awang Bor member etu mohan brother Monchangli tai laga bimar opor te chili di banai kena video mohan sob dikhise. Hoile bi etu opor te kunba manu para etu olop khushi napaa la kotha koi kena thaka para ama laga brother Awang Borman tai para clarification di kena ase. Etu opor te moi ekta moi laga opinion etu kobole ahi kena ase. Moi bhabna hisab te etu brother Awang para etu video bona tu galti nohoi. Etu moikhan manu ase koina koa la nohoi de. Hoile bi bimar manu ke eneka sai dibole tu etu sob manu bi bhabna kurile bhal ase. Aru tai la video tu moikhan sob jani kena ase. Etu chili di etu bishi bhag banai kena ase. Hoile bi tai ke eneka banai dibi koa para tai bona ase. Tai laga account nimite aru tai ke poisa nathaka para etu video bona nohoi. Etu poisa dia la tu etu bimar manu nohoile tu khandan manu ke tai account number di kena tai khan ke net transfer kuribole di. Tai la account te di kena nohoi kena. Hoile bi etu opor te moikhan sob bi kun bi eneka biya bhabna nokuribi. Aru brother nimite moikhan sob bi 1 toka 2 toka sai dia tu apni khan hoile bi biya napabi. Aru etu opor te Isor para etu dangor blessing dibo. Etu nimite Naga manu ase, Naga manu ke nasai na kun ke sabo, aru bimar manu, tok manu ke nasai na kun ke sabo na. Etu nimite kun bi eneka biya bhabna nokuribi koina etu janai di ase. Aru second te brother Awang tu tai etu study jabole ase, kile koile tu tai moikhan Mon Theological College koina ekta MTC koina ase, tate etu tai BTh puribole tai eneka interview di kena tai olai kena ase. To tai tate jai jabo, tai nimite bi prarthana para madad kuri dibo koina moikhan etu bhabna kuribi. Aru moi request kura tu para tak tai ke sponsor bi sai dibi, aru parise koile tu tai ke eneka poisa para bi madad kuri dibi. Aru etu opor te prarthana para tai laga study nimite prarthana kuri dibi de koina moi etu tai laga opor te aru etu tai para clarification dia opor te moi laga opinion iman te janai di ase. Moi para koa time te biya thakise koile tu biya napabi de koina moi etu janai di ase. Thank you. Bye bye.